Бүгінгі Кускайга үгіз болбыт свеча памяти акция болуға. Кайы болусытыгар кейхағыз частан үтчат патриотической тарахнегер коротолық тоқтыра, ғылжыттарымыз тоқтыра. Оның бүгінгі хасеттеттен түйін 12 часқа дерем асыны сырыты қатшықтыны, ол күрдің 202 микрорайон Хабаров атынан ұлысыны күтті бұхақ сұғудыттан микрорайон 9 корпухығар дерем сол участогы сабылдыға. Отан акцияны кейхағыз частан бүгі ханал бұтыны екөтте сүрбет түйет ханал бұхефергі көндіріқтіра.